Hathai Kotor Amchaini Simi TR01BZ0373 marini Khungsa Malkhung Khogwi Tubumani Jorao Sadhu Naka point no police by Kasukjakmani Phiyaba Naka point Swbaiwi Thangkha Punsikokrok Paithago Malkhung no Swbai Sukrup Khlaijakhe Mankha Dhuranta Amchaini Kaisa rubber Bagano. Asalni party monotowi koksanane Thangkha Khorang borok saka Hathai Kotor Amchaini Simi TR01BZ0373 marini Khungsa Malkhung bai Khogwi Tolangmani khanai Paithago Malkhung Sadhu Naka point no Swbaiwi yagulo police bai Kasukjakmani Phiyaba police Kasumani nugui Khari Thangkha Punsikokrok abuni yagulo no Jampungnagar outpost ne police day Amchaini lukurok Malkhung no refrigate Thangmani Paithago Dhuranta te sui cover Thangmani lama kasarni Kaisa rubber bagan bishingo Mankha Malkhung Phiyaba patimong thaini kharjak Punsikokrok abo haikene sabo phawi Malkhung no Swbai Sukrup Khlaijakhe Thangkha abuna tebe mongsa sia khanai. Actually Thangkha bo diponi simi no do diponi simi seng bolmoran hoite borok pun khogwi tu laikhe Thangkha to boi siniang Naka point no Sadhu parawo tampono Sadhu parawo borok abono kisa o Naka point no borok thutai nai gari rok pump sarang Thangkha bong damage rok Thangkha damage saman bising tina flat jak tire bo kam haikana yang puk bazar phainai sin yang Kaisa ne hoite yang go galjang khala tei phainai borok yang phaikya abo ko to sing refrigani phai bong haitano sing borok le gari bai sing la bike bai ka borok pesa doi phaikya abo kha tinin gotana ra abo tinin gotana just around 1:30 to 2 o'clock amtirok ni bisingo nangna acha o Malkhung ki Punsikok khaida abo Punsikok no boron hoite khogwi tu khana borok aborok sing je sanamani hingkangka sino sisa sing samani hingkangka borok bormurani khogwi tu phaimani bormurani kitabuk o Malkhung no ke bo jaga man phaika abo hingkangka just tauni kana Dhuranta bai 12 kani kasaro labar bagan bolong bisingo man phaika sing botongo hingka police login sing botongo or to chungnu kha je o Malkhung bathak o je Swbai Sukrup Khlaijakhe Mankha jaga ekdom common abo ki bom hairok khana abo hingka actually sing mal mata ramani to kisa sing bahike kisa income khlaiman hingka o income no saborok amda hek khogwi phai hingka obviously paran rukulok bo kisa jori jakana kisa breakdown khlaikana basa sing hingka o Malkhung bubagara rok tabuk bo jaga abo kha sing saimia Malkhung no borok tire pump sarungai ora borok khileklang Thangkha borok klangmalian bagai borok amhate tapsu jati manje khotana tapkano phayako Malkhung malik Chini borok da je Malkhung malike noroktom sin borok khorok tam tongo ka gari bisingo sing to nokha nongma ka borok abo haikena party mongo karangjak tongnai rokno romna ne bagai chai to kuinai to mongo angkharjak Jampungnagar outpost ne police Asistei Razu Zamatiani Kokthun, Chini Khorang.